Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Tobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini ang nang no sani mchumo khe bo se, chung si yo India ni bsing yo Tripura hatheh wo khe, ba Mizoram hatheh wo tongnai, akhe Assam hatheh wo tongnai, Manipur hatheh wo tongnai rao khe chung khe betha khe chini bsamung ktor ksu khe nai yagmo khe Medol ba taoh wo khe Hojagri hing yagmo. Medol bsamung se chini Tripura wo pho ktorthaoh khe ye nai yag ou India bai khe ye. Akhe boro wo ang sani mchumo khe, tini yo Bangladesh haktor wo pho gboing jati rao tini yo Medol bsamung no bsamo no ang sa nang no sa ye khnari ni ma choung ou. Kma hing khe bo Medol bsamo wo Saregama pa bai khe ye thepha ye bsa yag mi de ong nu, are ya khe ba, brang gboing jati ongmo ni baoh panda wo rungsouh ya ni baoh panda de ong nu, are ya khe ba neglect khemo de ong nu. Ang asa wo neglect khemo le ong ya na, chung no snungmo ye, chung no nai ye snungmo ong baoh ye se, rungsouh ya ni baoh ye se, bodei khe bsa khna hing ye ma choung ou, akhe souhplung khe pho no khe souhmai ya ong ou hing ye ang ma choung ou. Bo khe Bangladesh wo chini takhu rao bsamo sei. Mami hing khe brang pho bono aro wo bari khe performance kchu khe ye, bsamung kchu khe lanai ni baoh panda wo khe se bsa khna hing ye ma choung ou. Gbangma program rao pho chung bsamo nuh ou. Are phi phino, je jati bai abo bsamung no krung ye bahai mthui bai khe, khasia yatheihmai ya nchi yo bsa ye, nouhsa ye phainai rao bai khe le tre gboing jati le Jisu snung ye pho no sori mai ya hingmo no. Are bo ye dophreh dophreh khe bsamo, bodei khe nuhphi ou. Are bo ye, kha khe bo chung manmai ye tongphi ya nai se, chini bsamung asuh ksu ong bo se, gboing haktor rao pho bono nai ye snungphi ou hing ye ma choung ou. Akhe kha khe ba le, seih mi, gboing jati se chini bsamo rao no seih mi pho no hingmai ou. Are bo ye ang sanchomo khe, aro pho chung dei Kaubru sanaima bangma Bandarban no tongpai ou chini takhu rao, brang rao bsa khe taha le, nai pho naithaonai, rung pho rungnai hing ye ma choung ou, tini Longkor Muja wo tongnai rao pho no ongthou, tre tre zaga wo pho no tongnai ongthou, abo tini yo Bru, Reang rao bsa khe taha naithaonai hing ye ma choung ou, rung pho no rungnai hing ye ma choung ou, tini yo chung bodei khe bsamo rao le kha khe ba le, bari khe chini naithao ya khe pho no nuhphi ou, chasouh ya khe pho no nuhphi ou. Are bo ye tini yo ang ma samo khe bai ni video nching yo, bai ni video nai ye tongnai rao, Bangladesh haktor wo tongnai rao, chini Bandarban district wo tongnai rao no betha khe ang kcha inchu ou, bo Medol bsamung no pho nang ajang haktor bai bsa khe, Bandarban no tongnai, tini Bru, Brong soinai rao nang bsa khe de taha naithaonai, taha kaham mangnai hing ye ang nang no ma kchaih ou. Are bo ye, bari khe ye nang no ma sirimo khe bo se, chini takhu brom nang, Ata Bandula, khe Badula, khe chini headman, Khusi Ram, brang no pho no ang ma siri phi ou. Tre bangma headman tong ou, somoi somoi yo ang mahinai video online bai khe kauma salaimo rao brang no pho no jokto ma kchaih ou. Akhe chini Bangla haktor wo tongnai, chini YouTuber, bo no pho no ang ma siri phi ou. Bo bsamung rao no nang pho cheihkhouh ye bsalaimai khe hamnai hing ye ma choung ou. Himba bo video wo ang tini yo short khe nang no phnuhphi nai bo bsamung le, bari khe ye kha khe ba le, ktha pho no ktha phi ya, naithao ya pho no phi ou, being le nuh ya rao le naithao pho no tong khna. Are pho chung le chini bahai mthoi bai khe chini jati bai panji krungmo khe ye, ake phuh wo srao koloi ka ye bsamo bai khe ye, aboro nchi yo krungkhlai ye mai phaimo bo ye, bo bsamo no naiphi hing khe bari khe mchang ya khe pho no nuhphi ou. Phai di chung taoh wo sa short khe nailaigra na bo bsamung no. সব multi talent, multi talent. Wow. Madam অনেক খুশি। রাঙামাটি ফার্স্ট হবে। Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, tre buskang wo video kta mai sa nai ba panda wo no Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tong di.